Bela jotono belai kheno khakchangui hambai masao je ani channel no subscribe khaina rong no belai kheno hambai hinge tini o जों rwchapmung khnalainai dara biraji deormani rwchapmung compose khlaijak tei bwskango tebo rwchapmung khnana bagui ani channel no subscribe khaijadi tei kaijoni rwchapmung bebak jaga pirjakna tei khe गोबां share khlaidi nei ang koijao tei Sunday brum जों rwchapmung kwtal khlaina khnana muchungnai rok khnawi bamanai amoni bagui Sunday brum rwchapmung upload khainai hingai ang mansukjak paji hinge जों rwchapmung khnalainai da birajini rwchapmung Okai torang le kiriu Nini shamang tanghani Angkri bonini shamanggo Ani apiri kebelse Okai torang le kiriu Nini shamang tanghani Angkri gonini shamanggo Ani apiri kebelse Wana wakribo nini shamanggo Kasle deklai nangba Wana wakribo nini shamanggo Kasle deklai nangba Okai tonle phangna Yagrom itidi ningano Okai tonle phangna Yagrom itidi ningano Okai torangle kiriu Nini shamang tanghani Saijung sangini shamanggo Tangnani tangkebo Saijung sangini shamanggo Tangnani tangkebo Lama mukbang mabusu Nona tangki pananggo Lama mukbang mabusu Nona ni tangki pananggo Okai torang le kiriu Nini shamang tanghani Angkri bonini shamanggo Ani apiri kebelse Okai torang le kiriu Nini shamang tanghani Angkri bonini shamanggo
सिरि गोरोसे खोनाथक जाखांगे गोबां शेयार खालायदि होनै आं जतन गयजा हामबाय।